Retiro di Prome Minister Ivar Asjes ta topico ketu bay di combersacion y discusion, principalmente e forma con cos a bay. Presidente di Parlamento señor Mike Franco a splica awe cu aunke no ta un caso di Parlamento, paso Parlamento t'ey pa controla Gobierno, pero si el a splica con e situacion a cana. Pa un Minister di President por wordo retira riba dos manera. E por perde e sosten den Parlamento, caminda cu ta bin un mocion di desconfiansa contra di e Minister President. Mayoria bes si e mocion di desconfiansa contra e Minister President den Parlamento ta bini, eigenlijk e ta un kebro di Gobierno. Mayoria bes. E por ta cu cu laga nos bisa como Minister di Algemene Zaken e ta haciendo algo robes, cu Parlamento tambe ta bin cu mocion di desconfiansa y e Parlamento ta dicidi cu e ta keda sostene Gobierno si, anto rei por bini un Minister Presidente nobo. Den e caso aki esaki no pasa. E Minister no a haya un mocion di desconfiansa. Ta den seno di su partido, e partido a bisa cu nan no tin confiansa pa cu su persona y a pidiele pa e retira. Anto rey ta e pertido tin cu duna na pueblo e aclaracion ta kico ta e punto cu nan a basa nan desconfiansa pa cu e minister of e minister saliente mes tin cu duna un aclaracion kico na su concepto a conduci na e acto cu a pasa den su partido. Pa loke ta e confusion cu por ta tin relaciona cu señor Ben Whiteman cu sea e ta Prome Minister interino of Prome Minister oficialmente di pais, señor Mike Franco ta splica. E momento cu un Minister President tuma su retiro y sali for di funcion, su decreto cu el a haña ontslag tin cu wordo gecontrasigneerd door di e Minister President nobo, esun cu ta drenta. Ke men, den e caso aki, si Minister Van der Horst tabata suplente, Vice Premier, e no por firm'é. E ta keda Vice Premier, ta e nieuwe Premier tin cu firma esaki. Di tal forma cu Partido Pueblo Soberano a pidi señor Whiteman pa mientras tanto tin e proceso pa yega na un Minister President nobo, e tuma e encargo aki pa tres luna y dus n'e momento aki ta Minister Ben Whiteman ta Minister President di Kòrsou. Na su despedida, ex Prome Minister señor Ivar Asjes a primintí ku sea djarason òf mas lat den siman e lo duna e motibunan pakiko el a retirá. Pa Telenoticia, ami ta Glenn Thomas.